Dara sagara nini cerai tamong mani bulan sih. Ani cerai hingkai asa jora bo hingkai uya kungo zon hai tungo sak ni tungo ta hingkai alo kesak ni te hingkai jeng nong borok sawo okra rok no puno kamo ta mong hingkai puno mani John sibile ni sawo ka John hingkai bede ke hamna ni hingkata hingkai John suklai nyai tungo apa suklai diti Isang kai John suklai suklai ma hamya ka hamya kai barite kai aku motor teng phayo awana lai tongo ate mang kai ate ke mang no jibit hangka jibit haman pore kai doktor abo tapos gus nongan kai thamani binchen paro nai ta bo ka nai mani bono tlange phunogo kya phunogo mani ba actually sawa mo ba operation khasa singya কোনো ট্রিটমেন্ট খালিয়া আছে কোনো রিপোর্ট দহলিয়া বো ওখাই जों न नायलिया जों केबल मा फायका nga ti hin sawo केबल फायका nga pare khano tongkha tomong hangkai kumio wasa nanya lekha bono kumio nai mani kumio sari kha sari mani du saptar kungan kumio sari we du saptar ne pare khano lokai sari liya bono ba hoso holia hangkai Kita pernah itu cari kan ke kom namu sung le lang sebagai cari kan ke kom namu sung itu bang kai pong yang kai ta no tong hang kai nyo ang biasa kai man pada pong gagan ni ya rang pusar ni ya kai tong ha ti ke mamang kai kalau kai nyo isi agore lai isi koi gen kai botra cikon go ta mo erman ka 2 sabta ngada Apa kai cikon ya kong. Ya kong phải kata kesak ma jago ngai phải ong kai ahnya pa ni no bumi rok na hari cari ton ngo angka hoda holi no ne holi ya angka molon rok kaisa sek na hari kaisa na har pulika molon angka phati hoi angko pro ya pro molon phati angko molon pulika angkai hamya tiap se ri phayo khumubar hayeng si khului eri phayo bahan angkai hamya angka te kai mamang no tongkha angka nyo ang saka sinoro lokal borong no serme amaro no saka Bro kai tama saka no. serai berarti ti obostang angkai bagai जों salai tongo abono rohna bagai ini saung kai ate mamo no tong hai pang no sawin tongo ta se jote borok Tu soba phai ka borok ta jota. no phai ne pe ako ne tuma kai do angkai ya bo sar emlan namar bokrai sar soil namar bokrai angka ang kol khanin pano angke benthen namar bo nahar malia ang juga jok khai malia angka ang borong no topon saga no juga jok khai pano tu jamano nai ne garati an le obostha hamya angka borok sawo tuana ane dui bar khai borok saga no tuana hine dui barano tarik ko khai ro ka borok sokoya ko ta ku jorote sokoya ko hangkai abono borno nasing liang angka no seperti nang hal hoka halai sonmani no halka kami haropar miang tulang hangur lawo mia tulang mani doktor sawo aro tulang hangkanya normutan seleri toni kang saka sa jone kri boro kai junsai jeng hajar se khaisao no kiseni sa bochuba boise ang tui mano ni sangka bo doktor sawo kono ko sana nangli abno no pulangai bitir pulangai tekta jago phono gudi nai hingga duita sa kaijanga aro thang kai doktor kini katham phakya thaman pore hingga borong nai lekha photo bula ka nai lekha hingga borok sawo mong ko operation khena nang nai norok tini norok narak maya boti norok mong biti je bisi rahmani abono paye norok nogo thani mong mandina phadi ana jaw bo doktor bo operation khaino samia ko ko operation khena no mandina phadi 11টা সময় সেকাংনা ফাইদি খিনি সাও 11টা সেকাংনা ফাইদি খিনি সাওতা লাই जों थान बागै बा जे बेबस्था रोको के माने अबे गाव थांनाय Ngai tini nang sap soba phai ka. ini kai ya sep dok ano sep ano soba phaka นง buka tong thoka borok soba phaimen gunoi
ang bela ke hamai mari borok no atui khaino ano jesa borok no phano borok no suba khangkai joto borok no kha kasang nai hambai mari nai borok no borok tebo kaham kurang khaino borok atui khaiye ayuglogui tongthon Emne emne no ongko nang khai tam samro khai. ang hingkai iko bunya hajra khayo hingkai kisimisa tom chalugo asuk mani O tom tom nini ni jini da. ani no ni jini no lon na hare paimani Mo paran mung khai. chala kaham Ngai nin bung kishor debrama ngai nin beren bung khai. jomna debrama Je sa khamya nini besajun bung khai. bas ani baslan bum hingka kobo debrama Kubu je borma. boyas hingkai 1 বছর 2 মাস 14 মাস hingka Ngai nang hasan logrong tam ko kajama chung paithik jaro. hasal ni borok no hingka ani tiprasa rokno kobongno musungo sin angno suba khangkai blake hambai mariwo 10 টাকা pangton khokchapang phon ano kisa suba thunhnai ang borno angko hambai yasago ano suba thunhnai sumani ko Tin sik jara sab sab nang no chuba phaikya. tini so jara suba mani hingkai TSF suba phaikya tai da pohor naroni borok onek suba kha suba ma jarati to kon subai tongkho je bini arobo je nok ko nai robo subai no tongkho hanai robo asukna hambai Re. Sagare tin tam ni bagai chala ka ham parao paiman. belai kheno hambai kokto maksumnai rokno kini singoro phaimani karon ka thik ang musang thangnai pro saltam sikang rokung khana jebo kokto mamang mani yang ni no porok jana futuro ka whatsapp ke anga dinot nukliya jabon saltani kore nokha je obo kubui debrmani je yakung je soi hayang tongoni onek angnas naregli yaphuno karon obo onek je a je जों मकलनि बसाङाव जे नुगोनि अनेक माने आबो इशु कतरङै दं केस कतरङै दं तो अबो हाइके जों नुगोइनाय न जे फुनि मै किरमान नायखा नाम्बार माय बां किरङै मान हलिया तो मा आइपन जों खुस खायमां न जों अ जागाव सिटी आइसेट नेङैनाय जों जे सुक्तै जे बरंनि खुङो जों सुबावन होननाय जे जों माने रां थुमलायै जों खागलायै खायनाय जों बरंनो सुबानाय फैबाय Ngko diteno to wa apa to kol ngko kuning to nika ngko sama kan ke ba te he sang go pa ante ma ya pun tai ngko ya pa fan ta sang pare mal ko ngko apa to kanan no tlangi na jadi ko na to tarang nan boro ko tlangi nya upiti ko to ko ngko na tlangi apa i program tes